Dyw'r bobl sy'n bwysig ddim yn poeni, a dyw'r bobl sy'n poeni ddim yn bwysig. A dod allan yn hoyw teulu am ffrindiau'n dimlad o euphoria, gan bod fi basically di bod yn byw celwydd. Roedd rhaid i fi ddweud wrth un o fy ffrindiau gorau bod gyda fi gariad oedd yn fachgen. Fe roedd e gwtch mawr i fi, a gyda'n gilydd, fe ddwedwn ni wrth bawb o'n ffrindiau. Ges i gwtch gan gymaint o bobl y diwrnod na. Nes i ddim mas wrth yn rieni tan bod fi'n 21 oed. A unwaith nes i, o'n i'n dyfaru bod fi heb wneud yn gynharach, achos wnaethon nhw mateb yn y ffordd orau bosib. Dwedes sydd fy ffrind gorau yn yr ysgol oedd yn hogyn syth, ac oedd y 4 ffrind cyntaf dwedes sydd nhw yn hogia syth oedd ni'n chwarae pêl-droed gyda nhw. Roedd y profiad yn un hynod wresog a chreadus, a dwi'n ffodus iawn fy mod wedi cael cryn groeso pan nes i ddod allan. Allwn ni ddim bod yn hapusach pan fydd eich rhieni chi ar eich ochr chi, yn eich caru chi a'ch diogelu chi. Beth yw'r ots be mae gweddill y byd yn ei feddwl? Mae'n bwysig peidio cuddio'ch cannwyll y danlester. Mae angen bod yn esiampl i bobl lesbiaidd, hoyw, drawsrywiol a thraws ac i bobl ifanc. Nath mam sylweddoli a gofyn i fi noson, a fi es i'n onest. Ar ôl hynny oedd popeth gymaint yn haws. Rydw i'n cyfri'n hun yn fachgen ers dros 6 mlynedd rwan. Bod yn chdi dy hun di'r unig beth lle di wneud yn y byd yma. Mae LGBT yn gymdeithas wych i fod yn rhan ohoni, lle dwi wedi cyfarfod ffrindiau oes. Dwi'n teimlo bod cymdeithas yn dorfod i di fod yn un peth neu'r llall, ond yn y pen draw, dwi'n gallu bod yn fi. Ddim pwy bynnag mae'r gymdeithas yn meddwl ddylen ni fod. Dwi'n teimlo'n hyderus i gael fy niffinio gan bwy ydw i, ddim gan fy rywioldeb.